Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ki he kātaki. Ko e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e ngaahi ʻofa kuo ʻatā mai ki he tēpile. Ko e ʻuluaki, ko e kau faikava Palokia Pea, kau vaivai, ʻe ʻumaʻā hoʻomou ʻofa, 10590. 10590. ʻOtu ki ē, 3380. Kau faiako mo e fānau ako ʻo e Fokololo ʻo e Hau, 2515, 2515. Kalapu Fofoʻanga Makateikina, 2200. Kalapu Telekava, 2112. Talangofulu Veitongo, paʻanga 2000. Pea ko e hoko atu eni ki he fakamāʻopoʻopo ʻe foaki ʻa e kalapu fetākinima. Ko e kātoa e ʻofa ʻa e ngaahi kalapu fetākinima kuo fakaaʻu mai mei he fetākinima Hauaiʻi, Aotearoa, mo loto Senē, ʻAositelēlia. Fakamālō lahi atu ki he palesiteni ʻo e kalapu fetākinima ʻo Aotearoa, Sioeli Pulu Lapaoʻo, sekelitali paʻanga seniale, Tēvita Similai Vea, pehē ki he kau tā meʻa, ʻAifelela Samu, Ian Teuʻone mo Keifi hono fakalelu e fanga mo e feohi, pehē ki he tuʻunga mātuʻa fetākinima kotoa ʻo Aotearoa. Fakamālō atu foki ki he houʻeiki ʻo e Siasi ʻo Tonga ʻo Pukekohe, ko hoʻomou ʻofa kuo tuku mai ki he palesiteni mo e kalapu fetākinima Hala Fuoleva, ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻo e kalapu ko e 7000 Nuʻusila. Liliu ia feʻunga mo e 10,606, 10606. Palesiteni Saimone Lauti, sekelitali Hetiloni Fapula, tauhi paʻanga Sione Tautuaʻa, pehē ki he Angi Heivaha Taufa, mo e kalapu fetākinima ʻo loto Senē ʻAositelēlia. Ko hoʻomou ʻofa kuo tuku mai ki he palesiteni mo e kalapu fetākinima Hala Fuoleva, ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻo e kalapu ko e 5000 ʻAositelēlia. Fakamālō lahi atu ki he kalapu ʻi he fokotuʻutuʻu ʻe he pataloni ʻo e kalapu fetākinima Taulanga Mataʻitofe ki Hauaiʻi, Fotu ʻUhatahi, pehē ki he palesiteni Mapu ʻo Talau, Tupusika mo e faifekau ʻUnaloto ʻUhatahi, pehē kia Mafua mo Vakalahi. Fakamālō atu foki ki he palesiteni Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga ʻo Hauaiʻi, Fotu ʻUhatahi, ongo faifekau, Setuata mo Mafua, mo e houʻeiki Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga ʻo Hauaiʻi. Fakamālō atu foki ki he palesiteni kalapu Tuʻakoloa, Tomiasi ʻAlupe, Siteni Fifita, mo Halaki Pulotu. Fakamālō ki he pule ngāue mo e tauhi, pehē kia Sesi ʻo ʻUhatafe, mo e mātuʻa faikava Siasi Katolika ʻo Honolulu. Fakamālō lahi foki kia Siulua, palesiteni Pulū Taʻeʻiloa, mo e Vakalahi, mo Vakalahi, ʻi he ʻofa mo e poupou, kae ʻumaʻā ʻa e kaungā faikava kotoa he loki ʻolunga. Ko hoʻomou ʻofa kuo tuku mai ʻe he palesiteni mo e kalapu fetākinima Hala Fuoleva, ke fakakakato ʻaki honau fatongia ʻo e kalapu ko e 16,670, 16670 ʻAmelika, feʻunga ia mo e 37,000, 37000. Ko e ʻofa ne foaki mai ʻe he kalapu fetākinima fetākinima ʻo Tonga ni pē, feʻunga ia mo e 56,186. 56,186. Fakakātoa ʻa e ʻofa pea mo e foaki mei he kalapu fetākinima ʻi he ʻotu muli pea mo Tonga ni, ko e 108,791 sēniti 41. 108,791 sēniti 41. Mālō, ko e lava lelei ia ʻa e ola kuo maʻu he taimi ni, te u toki paasi e fakakātoa, kau ki ai mo e ngaahi tokoni ki he tangataʻeiki pātele, ke ne fai hotau aofangatuku ʻi he efiafi ni. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki he feingaʻanga e pō ko eni. Fakatapu makehe kia Fifi, pehē foki kia Fatongia ʻo Totonga, Haʻa Matāpule. Pehē foki ʻa e fakatapu atu ki he kau ngaahi mokava kotoa pē, kau palesiteni, kau mā foki e sola mo e vūlangi ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni, ʻi he feingaʻanga naʻe fai atu hano kolea kimoutolu ke mou kau mai muʻa he efiafi ko eni ke fai ha tokoni, ʻuhi pē ko e fakatangi komunio ko eni, Veitongo, koeʻuhi pē ko e taumuʻa ki honau kiʻi falelotu. Pea ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, tuku pē muʻa ke fakafetaʻia pē ʻa e ʻOtua ʻi he ʻofa ʻaufuatō, ʻe fakakoloa ʻaki kitautolu, ʻo hāsino ia ʻi he ola ʻoku tau fanongoa ʻi he pō ko eni, ʻi he foaki ʻoku mou fai. Mau ʻiloʻi pē fakapapau pē ʻoku lahi pē ngaahi fatongia ʻoku moʻua ki ai ʻi he fāmili, ʻi he ngaahi siasi takitaha ʻoku mou kau ki ai, sōsaieti kae ʻumaʻā foki ʻa e fakatoetoe mai ʻa hoʻomou ʻaiʻanga meʻa ke fai ʻaki ʻa e tokoni ʻo e pō ko eni. Pea ʻoku mau fakatauange pē mo e ʻOtua Māfimafi, ne hangai fofonga mai, foaki atu ha ivi mo e mālohi, sino moʻui lelei, koeʻuhi pē ko hoʻomou ngaahi ngafa fatongia ʻoku mou fuesia. Mau ʻiloʻi fakapapau, ngaahi tokoua ʻi Nukau, ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ivi ʻoku tau maʻu ke fai ʻaki ʻa e foaki ki he ngaahi fakatangi kotoa pē ʻoku afe mai ki hotau ngaahi faiʻanga ʻi Nukau takitaha. ʻOku ou fakamālō lahi atu ai kiate kimoutolu, fakafofongaʻi atu ʻa e pule ngāue kae ʻumaʻā foki ʻa e tau ʻo e komunio ko eni, ʻi he ʻofa ʻaufuatō ʻoku mou fai ʻo aʻu atu ki he ope. Ko ia ai, ʻikai ke u toe fakalōloa, kae tuku muʻa ke u fakahā atu ʻa e fakakātoa e ola ʻo ʻetau feinga paʻanga ʻi he pō ko eni. Ko e fakakātoa ʻoku feʻunga ia ʻo e paʻanga ʻe 2,064,544 sēniti 63. Pea tānaki ki ai pea mo e 6,000 ʻo e feinga paʻanga ʻi he taʻu kuo ʻosi, hono fakakātoa ia ko e ʻinasi ia ʻo e kalapu ʻo kitautolu hono kātoa pē kaungā inu kava ki he kātoanga ʻofa tuʻu moʻui ʻa e potu siasi ni, ʻo feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 320,504 sēniti 63. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke na ke ke hua maʻu hiva kia Malia, pea tau lotu, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Mālō.